K'ulmaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Naq ke'elk aran, ke'nume'k Galilea, ab'an li Jesus ink'a' naraj naq chinawmanq xb'aan anihaq, xb'aan naq yo chi xtzolb'aleb' li xtzolom, naxye reheb': Li K'ajolb'ej taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' li winq, taakamsiiq ut oxib'aq kutan xkamik taawakliiq chi yo'yo. Eb' a'an ink'a' neke'xtaw ru li naxye ut neke'xiwak chi patz'ok. Ke'wulak Kafarnaúm ut naq li Jesus ak wank sa' kab'l, kixpatz' reheb': K'aru nekewech'i wi' chaq eerib' sa' b'e? A'ut eb' a'an ch'anch'o ke'kanaak, xb'aan naq sa' b'e ke'xwech'i chaq rib' chirix ani re q'axal nim xwankil. Toja' naq li Jesus kik'ojlaak, kixb'oqeb' li Kab'laju ut kixye reheb': Wi ani naraj wank cho'q xb'eenil, a'anaq li xmaril ut a'anaq laj k'anjel chiruheb' chixjunil. Kixchap jun li ch'ina'al, kixk'e sa' xyiheb', kixq'alu ut kixye reheb': Ani taak'uluq re junaq ch'ina'al jo' a'in sa' ink'ab'a', laa'in tinxk'ul; ut li taak'uluq we, moko laa'in ta tinxk'ul, a' b'an li kitaqlank chaq we. Raatin li Qaawa'.